Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Tek, awak tu nan ka tanyo ka Tek mah, Tek. Iyo. Yang ka awak tanyo ka Tek ko sahubungan tantang almarhum Syekh Buya Inyiak Musaleh. Iyo. Sapanjang data yang awak tarimo, Etek adalah ahli waris dari istri Inyiak Musaleh yang banamo Haji Munah, Tek, eh. Iyo. Jadi dengan berhubungan itu, Tek, sawakatu almarhum Syekh Inyiak Musaleh masih hidup, Tek, sawakatu tu bara umua Etek tu, Tek? Waktu dia masih hidup. Wakatu maningga. Dia maningga. 25 tahun lah kira-kira. 25 tahun, Tek, eh. Kurang lebih, iya. 25 tahun. Jadi, sewaktu almarhum Syekh Inyiak Musaleh maningga, umur Etek waktu itu umur 25 tahun, Tek, eh. Sebab kelahiran Etek tahun 49. Oh, 49. Iya. Kan iyo tu 25 tu, ndak? Iya, 25. Dia meninggal tahun 74. Iya. Iya, iya. Yang kami telusuri, Tek, makam kubah Syekh Buya Inyiak Musaleh yang ado talatak di Kanagarian Kampuang Mendang, Sungai Sariak, Tujuah Koto, Padang Pariaman. Sapanjang data yang kami tarimo, dituturkan bahasonyo tambilang ameh. Jadi, dengan bahaso tambilang ameh, apakah ado salamo almarhum Syekh Inyiak Musaleh maningga sampai saat kini, apakah ado santunan, Tek, yang dapek dari situ, Tek? Indak ado. Oh, indak ado, Tek. Indak. Tapi waktu Tek ka pai haji tahun 98. Iya. 89 lah, itu ndak? 89. 89 atau 98? Ya, 89. Iyo, kami ka pai haji waktu tu baampek, Iya. Apak, Etek, terus si Zakia, suami, eh. Diagiah itu 200 ribu. 200 ribu. Itulah nan Etek manarimo dari sinan. Kalau seandainya diagiah 200 ribu sawakatu itu, Tek, sementaro anggaran untuk naik haji waktu itu bara, Tek? Lapan, ka 22 tu tu. 22 juta surang awak. Iya. Anggaran ongkos naik haji wakatu tu 20 juta. 22 juta. 22 juta perorangan gitu ya. Per orang, iya. Sementara santunan yang diberikan oleh pihak pengelola makam Syekh Buya Inyiak Musaleh cuma 200 ribu. Iya. Soalnyo mangko kami telusuri model itu bahasonyo, Tek. Sapanjang info yang kami telusuri, penjaga makam Syekh Buya Inyiak Musaleh, mereka mengatakan setiap generasi anak dari Syekh Buya Inyiak Musaleh, kalau seandainyo ado melaksanakan, katakanlah, wacana haji, Iya. atau dalam wacana resepsi pernikahan, mereka memberikan santunan. Dan info yang kami telusuri, untuk anggaran naik haji, mereka memberi santunan sebesar 10 juta rupiah. Kabar yang kami telusuri. Ndak ado, ndak ado Etek narimo. Nah, jadi dengan fakta, itu hoak. Hoak, ya. Jadi, kalau untuk istilah kami nan pihak Etek lah, ya, sampai baanak-baanak, bacucu lah, sampai ka piyuik Etek lah, nak lah pai kami, lah pai umrah. Alhamdulillah, ndak ado dibantu, ya, dah. Ndak ado dibantu, lah, ya. Iyo, usaho-usaho masiang-masiang ni. Jadi, kalau seandainya dihitungkan, Tek, dari pihak keluarga Etek sendiri yang telah melaksanakan ibadah haji atau umroh, itu kiro-kiro adalah sampai 20 kali atau lah ado nan 30 kali, Tek? Etek sampai ka anak cucu. Iya. Iya, tapi 20 kali itu sampai anak cucu itu alah 18 urang. 18 urang. Iya. Total 18 urang tu sadonyo lah melaksanakan, alhamdulillah, yang namonyo ibadah haji. Umrah sebagian. Umrah, dan semua yang telah melaksanakan ibadah pai haji atau pai umroh, itu mungkin lebih dari 30 kali, Tek, ya, total semua. Total semua lebih. Lebih 30 kali. Kalau seandainya dianggarkan dengan perjanjian atau konsekuensi dari orang tua, iya, atau penjaga makam Syekh Buya Inyiak Musaleh, berarti, iya, mereka telah mempunyai hutang sebesar 300 juta. Dari anggaran 10 juta per orang. Berarti semua tu hoak semua. Muncuang tu dek indak bijak kan. Kok bijak muncuang, langsuang dikecekan. Kayu gabah bapijakan ye, jawab supayo, iya, ka panek. Itu nan indak tajawab dek awak. Sebab awak muncuang awak indak tajam amek tu. Iyo, macam adiak-adiak awak atau macam umi tu lah kan. Kan kayu gabah tu. Iya. Kayu gabah bapijakan, bapanekan sajadi-jadi. Itu nan indak tabaco dek awak, kan. Iya, iya. Kalau misalnya Kalau nyo tadapek WM dana carito awak tu, mungkin takana dia kecek dek awak. Baso magiah 10 juta tu bohong belaka. Iya. Jadi yang bahasa dari penjaga makam atau selaku kamanakan dari Nyiak Saliah, Namo Haji Latif baconyo. Yang bernama Haji Latif, yang mereka bilang buat bantuan atau santunan untuk melaksanakan ibadah haji atau umroh itu dengan 10 juta per orang, itu adalah hoax semua, bohong. Telusuri info yang kami terima dari salah satu anak dari Syekh Buya Engku Saliah, beliau mengatakan bahwa Syekh Engku Saliah pernah berfatwa atau mengatakan sebuah argumen dari pihak jemaah yang batanyo ka beliau, bahaso yang ditanyokan ka Nyiak Engku Saliah, Ngku, samaso Ungku lai iduik kini ko, kok baniaik banazar kami, bisa kami agiah. Kemudian, niaik nazar kami agiah. Jadi di situ beliau mengatakan, diagiah ka anak lapeh utang, tapi diagiah ka kamanakan ndak lapeh utang doh. Baa manuruik pandapek Etek tantang itu? Ya, kalau tantang itu, tu manuruik agamo je lah itu. Kalau manuruik agamo kan ndak ado hak kamanakan. Kalau ado urang tu, awak kan kamanakan. Iya, Tek. Ah, itu ada tahu lah. Berarti itu benar, Tek, ya. Jadi fatwa Syekh Engku Saliah yang dikatakan oleh, yang ditanyo oleh jemaah, kalau sapaningga beliau atau meninggal beliau ko wafat, ado urang baniaik banazar kapado beliau, mangko yang malapehkan nazar tersebut atau yang berhak menerima nazar tersebut adalah anak atau warisan dari Syekh Engku Saliah, ya. Dengan kamanakan dari Syekh Engku Saliah yang bernama Haji Latif JS, itu mereka benar-benar mengatakan bahwasanya anak dari Syekh Engku Saliah itu benarlah wafat sudah, ya. Kalau meninggal sudah. Ado teh santunan dari pihak penghuni makam atau pengurus kubah Syekh Engku Saliah kapado terhadap generasi anak Syekh Engku Saliah teh? Kalau terhadap itu SW, ndak ada. Ndak ada, ya. Terima kasih banyak atas info ini. Ada. Halo. Ya. Wakatu manengko Inyiak Engku Saliah ko maningga, wakatu tu bara umua Lolok? 15 lah. 15 tahun. Manengko Inyiak Engku Saliah ko maningga, kaba dulu ado kesepakatan dari niniak mamak, bahwasonyo, dek bahasonyo manengko Inyiak Engku Saliah ko takubua di tanah pusako urang Sikumbang, mangko bijaksanalah niniak mamak sarato generasi anak dek Inyiak Engku Saliah. Dek manengko Inyiak Engku Saliah ko banyak maninggakan anak-anak beliau, bagian tertentu dari gubah peninggalan Inyiak Engku Saliah ko terhadap anak beliau. Ya. Maka yang caliang gubah tadi ko sakali 6 bulan. Ya. Salah satunyo dari hasil caliang tadi ko atau hasil infak yang ka gubah tadi ko adalah hak anak Inyiak Engku Saliah. Ya. Dan itu berlaku semenjak tahun 74 lah, ya. Ya. Jadi semenjak tahun 74 dan caliang tadi ko dibuka sakali 6 bulan, apokoh ado lo elok yang generasi sebagai anak di Inyiak Engku Saliah yang menerimo pitih tu lo? Indak. Lai indak ado, ya. Berarti dalam makam Inyiak Engku Saliah, bahwaso mereka mengatakan satiok baralek bagian anak pisang atau anak di Engku Saliah, mereka bantu sebanyak 5 juta rupiah. Itu bagian baralek. Dan kalau seandai bagian yang ado pai naiak haji atau ke Tanah Suci, mereka bantu 10 juta. Nah, jadi dengan fakta seperti itu, apakah ado lo yang bagian elok, yang baralek, yang dibantu dek kamanakan Inyiak Engku Saliah tadi ko, atau yang penjaga makam sebanyak 5 juta tu lo? Lai indak ado lo, ya. Jadi bahasonyo yang mereka katakan mereka membantu bagian anak pisang apabila baralek 5 juta, lai indak ado lo, ya. Berarti tu hoak belaka. Dan kalau boleh tahu lo, generasi yang delok lah bara urang yang pernah lah baralek lo? Ampek. Barampek. Berarti kalau disabuik, berarti 5 kali 4, 20 lo, ya. Berarti 20 juta yang ndak lo diagiah dek inyo doh. Dan pembagian generasi anak yang duo kali satahun, hasil dari infak sadakah urang yang banazar ka Inyiak Engku Saliah, yang harusnyo diterimo dek anak beliau, indak lo terimo lo, ya. Lai indak. Lai indak lo, ya. Apokoh ado yang bagian elok yang pernah naiak haji lo? Lai Mak Ipah. Oh, Anda Ipah lo, ya. Oh, Anda Ipah ko adiak paliang bungsu lo, ya. Ya. Jadi yang Anda Ipah ko, wakatu beliau naiak haji, apokoh ado bantuan dari gubah ko lo? Satau indak. Satau lo indak lo doh. Dan poin jaleh lo, sapanjang info yang kami tarimo, Inyiak Ungku Saliah pernah baamanaik atau dalam arti kato pernah mangucapkan sapatah kato karano ditanyo dek jamaah yang berhubungan masalah infak atau nazar urang kapado baliau. Bunyinyo, salagi baliau masih iduik, mangko infak sadakah tu diagiahkan kapado baliau. Tapi apobilo baliau lah mati, mangko yang wajib manarimo infak sadakah tu anak. Itu apakah benar atau indak? Benar. Benar. Oh, jadi memang disabuik dek Inyiak Ungku Saliah, kalau baniaik ka baliau, dek baliau lah maningga, agiahan ka anak lai. Agiahan ka anak lai. Bagaimana yang awak telusuri, anak dari Inyiak Ungku Saliah ko yang masih hidup, ado anam lo, ya. Yang pertamo, Haji Minah, yang kaduo, Elok, namo Elok siapo, Lok? Siti Ramah. Siti Ramah, yang katigo Ahmad Tuangku Ketek, yang kaampek Sofiah, yang kalimo Kaciak atau Sulaiman, yang kaanam Nan Sarifah tadi ko lo, ya. Iya, itu tinggalnya lai. Itu generasi anak Ungku Saliah yang masih hidup lo, ya. Iya. Jadi semenjak beliau meninggal tahun 74 lo, sampai saat kini berarti kan banyak orang yang banazar-banazar kepada beliau tu lo. Jadi apakah pernah sampai kepada anak-anak beliau lo? Yo, nazar tadi ko, maksud itu kok ado urang dari semenjak tahun 74 tentu banyak urang yang berniat ka beliau lo. Yo, mah diambiak mah, di Padang diambiak, yo, yang tu palapeknyo mah, mungkin mai dah, Wak. Ado sobok panjang je di Padang tu. Dia bagi, dia bagi. Oh, mantu saketek-ketek, Wak, yo. Ha. Bulan lagi, Wak, bagai. Ha. Tibo di sinan, bulan sobok tadi, Wak, inyiak tadi. Dia nak kaya lai. Berarti, dalam arti kato, yang hak seharusnyo ditarimo dek istri beliau, atau ditarimo dek anak beliau, diambek dek Ratih. Dek Ratih lo, ya. Waktu manengko Inyiak Ungku Saliah masih hidup atau lah maninggal? Lah maninggal. Oh, jadi sewaktu manengko Inyiak Ungku Saliah maninggal, ado bagian tertentu yang terkhusus lo, ya? Iyo, awak manyapuik ka Umi tu. Oh. Awak mangalong tadi ka Padang tu. Oh. Oh, Elok mangawankan induak Elok, iyo. Umi yang banamo Umi Rohana lo, ya? Iyo. Itu bagian tertentu khusus untuk Umi Rohana. Iyo. Tapi satiok bagian ko dijapuik, dipotong, diambiak, dialiahkan dek Haji Ratih. Berarti kalau dibaco model tu, berarti lah sekian puluhan tahun yang bahasonyo hak atau katokanlah yang bahasonyo yang hak miliak seharusnya dimiliki dek anak Inyiak Ungku Saliah yang dirampas dan diambiak oleh kanakan Inyiak Ungku Saliah samanjak tahun 74 lo, ya. Samanjak beliau ko maningga lo, ya. Iyo. Kesimpulannyo lo, samanjak maningga Inyiak Ungku Saliah, berarti kehidupan dari anak-anak Inyiak Ungku Saliah terlontar-lontar tu lo, ya. Meskipun di satu sisi para jemaah atau para pengikut Syekh Ungku Saliah berbondong-bondong menziarahi makam Inyiak Ungku Saliah dan sebagian menafkahkan haratonyo ka makam Inyiak Ungku Saliah, dan seharusnyo ditarimo dan dinikmati dek anak-anaknyo, tapi fakta ndak ado dinikmati dulu, ya. Lai bahaso di awaknyo, bapandai-pandai iduik je rasonyo lo, ya. Iyo, ha. Jadi kalau bahaso kaco urang kampuangnyo, setelah maningganyo Inyiak Ungku Saliah, berarti anak-anak di generasi Inyiak Ungku Saliah ko samo baumpamo ayam kahilangan induak tu lo, ya. Ha. Subhanallah. Terima kasih banyak lo atas infonyo lo. Iyo. Mudah-mudahan info itu bermanfaat untuk basamo, terkhusus bagi para jemaah atau pengagum Syekh Inyiak Ungku Saliah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakatu manengko Inyiak Ungku Saliah ko maningga, bara umua Umi wakatu tu, Mi? 12 tahun. Berarti 15. Andipah 7 tahun. 7 tahun. Infonyo dapek, Mi, dari niniak mamak, pangulu suku Sikumbang, kabarnyo sawakatu manengko Inyiak Ungku Saliah ko maningga, dek baliau takubua di tanah pusako urang Sikumbang. Mangko bijaksanalah niniak mamak. Bijaksananyo dibongka kotak infak atau urang yang baniaik ka Inyiak Ungku Saliah ko sakali 6 bulan, bara hasil yang dapek beko, sapatigo dari hasil tersebut diagiahkan untuk anak Ungku Saliah. Jadi hasil sapatigo tu ado Mi tarimo apo indak, Mi? Ndak ado suai doh. Jadi samanjak tahun 74 sampai kini ko 2019, yang pambagian yang seharusnyo ditarimo dek anak Ungku Saliah, yang pambagian duo kali satahun, itu ndak ado tarimo, Mi, yo? Yo. Yang Latih ko diambiak bagian 2000 nan dijapuik ka Padang tu, Mi? Namo urang tu langsuang ngecek lah. Namo urang? Ka Padang ni, Idan namo e. Idan namo e. Cicen, Idan tu lah maningga, urang Dawek. Di Sidar. Maso tu kecek lai, elok nyo jolong e bunyi e. Pamali garam ni sana, kecek ko Mi. Sudah tu, pai kilek lah, dang tapuik dang kulatih, yo, ndak dorong anu lai je. Oh, jadi yang seharusnya bagian yang ditarimo dek Uwe Abun untuak Yon anak, yo, itu diambiak dek Latih ni, eh? Dak elok carai teh kecek Latih ko, kau ikan. Sajak di nol jo Uwe Abun ko cak nak. Ha, ko pambali garam, jando kaya. Gantung mulo dengan kecek Latih. Mana nanu urang lai satangah takanan terain simpang ampek tu, saparo tinggalnyo dah, Wak. Kecek Buya ambiak utang ka anak, eh, cek, sahinggo rumah den indahnyo deh mampak yang tu. Iya, iya. Kini. Ha, duo tinggalnyo saparo untuak awak tu. Untuak Buya ambiak utang ka anak ambo, cek, mah, cek tu, awak tinggal siko saparo, cek. Oh, jadi bahaso dari maningkonyo ko Saliah, kalau ambiak utang ka anak, eh? Kakanakan ulun sae kecek tu lai. Ulun. Dulu Buya pernah manyasek hak dari anak ko Saliah, ko baa bunyi deh? Itu, nyabuik ko, tangah ko ni, ngecek, eh. Nan ko gak banci jo Latih ni lah, ni. Nan aku teh, ko. Cek, ino ka sabuik mah, cek, ipah jo kecek patuik bantu tu mah, cek. Ang ipang tu yo, cek, ka ipah-ipah mah. Itu jawek dia, kecek. Itu sakali tu, nyabuik itu. Oh, jadi bukti faktanyo, bahwasonyo hak dari hak untuak anak Ngku Saliah yang seharusnya ditarimo. Kalau bagi pitih tu kan, tahun 70 saya itu, yang mulai sakik-sakik, lalu di Suagadang, hari Rabu, Salasa tu. Lalu di rumah gadang tu. Takana ado, ande lalok ado di bawah ko, bia jo mi takuri ko, amuah bagadang ati tu. Mano batangka mi jo bia ka sini, ceh. Pitih ado sobok mi, dan talakan ado pitih ko, bagantak ko di rumah, pokok pitih ado bisa dietong. Tu mi, ceh, mak, pitih tu ngku ceh babagi, taruih mah, tiok bagi duo jo ati mah, ceh. Tu mangadogak bia kalua niak. Kalua dari subuah. Oh, ado di sia ni tuang teh baseo, nangih ni jo lai. Nah, kalau coba balimbiang oleh ya, ceh. Ti nak do, ceh, ni tu, tadi mah dulu tu, tu batanyo, ni lai Rabu tu perpisahan, wah. Nah, mani tina lagi ni di mah. Tu nak datang di sana biang, wah. Nah, dan tina lagi wah. Ngai, bagi duo mangan, amuah. Itu bagi biasa sajo, itu biar banci sangaik berarti ko. Oh, sajak ko tu. Sok ka baa awak nan mati ko, sajak tahu pitih bagi-bagi tu. Mano buya tak buya ko ngecek kan bahaso luar angkasa bana ko, ha. Bahaso sio cek nak, iya, ni ngabik takatuan. Ha, ti takatuan tindeh deh. Nah, tak percaya, numpang kawaknyo cek. Bagi duo taruih pitih, tahun 70 kalau nak lupo deh nah. Umur tu umur 8 tahun dulu tu. Iya. Mudo baleh buya tu ningga mah 74. Pak mudo sapanjang tu najin ibu sasia tu lah. Ko sok kebal, baleh nan cubo ka malalak lah, ceh. Ado nak tacengak, ado nan dibani bia ka laki ko, ceh. Ado nak tacengak, ado tu mah dakek urang banyak tadi, dia nyo. Salah monjok ka pintu tu. Tu ka itu, batua bia tu. Jadi yang bahaso dek manengkonyo ko Saliah ko mambayia utang ko kapado anak, ya, indak kapado kanakan doh, sabab kato tu ado nan saksi lain, Mi? Nan saksi, urang nan batanyo nan tarakhir, untuak simpang ampek. Nah, iyo nak urang nan mano yakin ka bia lo, nan batanyo tu nyo. Nanti nak do bia lai, baco do bia, kok baniaik dek awak, anu, utang ka nambah je. Kanakan iyo lo, sai do lai je. Nah, kanakan indak je lo. Jadi yang bahaso dek manengkonyo ko Saliah ko, pek lah kalatih dek nyo. Itu mangacok dulu tu, Pak, tu. Iyo, kok mopek, itu jo kaconyo bianyo, so awak anak mati tu je nyo. Cuman, nah, mungkin nampak protokol anu, ko, namo, reklame tu, bia masuk ka takah iko, kajadiannyo. Oh, bahasonyo. Iyo, iyo, iduik je mulai lah dipotong-potong, emang, kan, bantuak-bantuak. Iyo tu, masuk ka baa anak mati. Masih iduik mulai lah dibagi, bantuak kecek buluih. Padahal tu balanjuang sudah tu mah. Iyo, masih iduik je mah. Mah masih iduik lah, lah mulai, mah sakik magiah awak. Gara tahu dari Padang tu, ndak sai tu, asa nu tu mah, anjuang tak lawat tu, angah dina, namo mambali rumah di Padang. Nah, tu dibawa pi mandoa, mungkin tu buya kan agak sasak-sasak muak jo, hampir ka maningga, 4 tahun ka maningga tu, agak bancok, mungkin dia lihai, kecek Kak Diman, Umi, dibawalah latih ko, Man. Awak anu jo, nan buek maso tu, ketek tak kaciak, soalnyo bawa sorang. Awak ketek jo, deko ka babaan ku, dia anu di Padang ko, bangih ka dunsanak, cak, bawalah latih ko ka Padang, nan, ulah tantu dia Padang, awak lah, diambiak lah, kotak awak sinan lah. Kaciak yang ku ketek ko, sawakatu maningga manengkonyo ko Saliah, yang induak bana, wak bana ko masih iduik tu baru tu? Indak. Naskahnyo? Ipah lah baumua 7 tahun. Ipah umua 7 tahun. Nah, kok bara gati Ipah tu jo kaciak ko 3 tahun, 10 tahun lah, punyo. Ado umua 12. Nan takana ado Lekti ko, ado kawan e, anak Mek Nek namo 59 lahia, sapangkek jo Lekti kecek e, tahun 59. Mungkin satahun-satahun kecek Umi e, tu 60 jo ketek ko lahia. Ha, kok 3 tahun lah, waktu ketek sudah anu. Enam bara tu, 63. 63. 64. 64, iyo. 64 kecek lahia. Oh, berarti pas manengko mak kaciak lahia, umua 64, iyo katurunan 64-an. 65 lah kecek. Oh, nyo maningganyo baa kronologi wak bani ko, Mi? Maningga lah, Malahian. Oh, malahian, malahian. Oh, adiak di mak kaciak ko. Yo. Jadi, keseharian manengko nyo usaha kana jual anak, yo, keseharian ni. Yo, ado nak baso urang kalau kacau kini kan, mintak pitih ado ke langsuang. Kalau anak doro. Ini kato tu ka tuka tu ni. Ha, kalau angku ketek, bareh dijua ka buya tu. Oh, bareh dijua ka buya. 10 liter. Ha, dia tu dah lagunyo buya mah, ha. Tu tu ni. Kalau metek dong kisiak, yo nan tampun dia dong kisiak ko yo. Itu sudah dijua ka buya tu awak ngambian lai. Iyo, iyo. Dibali ko bala, batunyo ka buya beko. Tibo urang di Padang jan ri. Ceh, awak asan jo nasi wak tiok manu buya tu, alun ukuran asan jo lai awak galeh nasi, ceh, asan jo, ceh. Ah, pangka tu kisiak di tungku, kecek buya nak. Ah, nan lah dapek di dana modal. Ado kisiak nan metek ko lah dijua ka urang tu lai. Bara bali ayo sakiro ribu lah, ceh. Ko bara, maha ribu ne, galeh ribu maha lo lah bali kisiak ko, ceh, tu balubiahnyo, ko murah ribu, galeh ribu ne, murah lo lah bali. Jadi kesimpulan, kalau diambiak kaparo bijaksana, bijaksana manengkonyo ka siriah kaparo anak-anaknyo, memang nyo ajakan dek manengko ko bausaho ka sananyo. Iyo. Bausaho mangko ado rajaki.